E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contìn zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Mandi Daria! O soi passade un moment a cjase tô a lassâti un dôs robis, ma no tu jeris. Lis ai lassadis a Vighi. Stami ben. Maman! Ce biel! Ce ninine, Desirée! Mi à lassât alc. Vighi! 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 Orpo! Isal chest che ti à lassât Desirée? Oh, viodìn ce che al è dentri. Oh. Oh, oh, ce biel chest vistît! Oh. Mi sta ancje ben. E ce isal chest bilietut? Mandi Daria, chescj vistîts achì mi stan grancj. O ai pensât che magari a ti ti puedin plasê. Fasimi savê. Une bussade. Oh, ce ninine! Beh, o soi propit contente che e vedi pensât a mi. Ben. Biei a son biei. Orpo, ma ce isal ca? Ah, a son fotografiis di Desirée che e je lade ator pal Friûl. A Rutârs, a viodi il paisaç maraveôs dal Cuei Furlan. Cjale, Vighi, ca Desirée e je a Rutârs, tal comun di Dolegne dal Cuei. Ce che si pues visitâ a Rutârs? Ben, al è plen di culinis dulintor, si pues fâ une biele cjaminade intai vignâi e, se nus vanze un tic di timp, lâ a visitâ il cjistiel di Trus Rutârs. Oh, in cheste fotografie Desirée e je a... A Favonelis, une des teracis plui bielis sul Tiliment. O vês di savê, fruts, che intes cjartis gjeografichis talianis, Savonelis e je dividude in Saonedis di ca e Saonedis di là. Ma pe int dal paîs e je componude di Borc di Mieç, di là dal Borc di Mieç e il Çuc su lis rivis dal Tiliment. Cuntune biele e curte cjaminade si pues rivâ su cheste bancjute, li che al è un panorame maraveôs sul nestri flum. O podaressin lâ une volte jo e Desirée insiemi. A Rivarote, li che il mus al trote e il viroç al va. Ah, te Basse furlane. Cjale, Vighi, dulà che e je. Propit sul flum Stele, un dai flums di risultive dal Friûl. No podeve cjatâ puest miôr. E li dongje al è ancje Arîs, li che si pues visitâ un acuari che al dà acet aes speciis di pes dal ecosisteme dal Friûl. Po dopo si pues ancje visitâ Vile Otelio Savorgnan, che e je propite te rive dal flum. Tal so parc si pues amirâ une magnolie monumentâl, une des plui grandis di dute Europe. Tai Saps, a visitâ i puescj platâts dal Cjanâl da l'Aupe. chi e je a mueç. Ce puest sflandorôs! Che sedi lade a visitâ la miniere dal Riul dal Fous? Eh sì, Vigji. Ancje in Friûl a jerin lis minieris e si lavorave tes minieris come chês di Rabil, parsore di Tarvis. Ancje tal Cjanâl da l'Aupe a jerin, e par visitâlis si à di lâ te grave dal Riul dal Fous, tal paisut dai Saps. Po di li si puedin ancje fâ cetantis altris cjaminadis. Oh, ce biel viaç, ce bielis gjitis che e à fat Desirée ator pal Friûl. Ben, jo mi soi pierdude cun chest viaç che mi soi dismenteade che o vevi di disvuedâ la borse de spese. Us lassi a zuiâ cun Vigji. Fasìn un zûc. Biele idee, Vigji. Anìn tal zardin a fâ une cjace al tesaur. Tropis rosis rossis sono tal zardin? Brâfs, a son cuatri. Cirît cumò ducj i cunins. I cunins a son trê. Trops sono i viers? Veju, un, doi, trê e cuatri. E cumò, par finî la nestre cjace al tesaur, us domandi di contâ dutis lis rosis zalis che o viodês tal zardin. Ma atenzion, chês di colôr zâl clâr. Bravonons, fruts! Lis rosis di colôr zâl clâr a son nûf. Ben zuiade! Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte! Mandi fruts! Oh, jo e Daria o vin decidût di lâ a fâ un biel viaç insiemi in Portugal. Mâr, splagis, aiar bon, cjalt. Chi in Ingletiere al plûf che tant al baste. Cumò le clami, cussì o fasìn le valîs insiemi e no dismenteìn nuie. Mandi Bete, jo o soi pronte cu la mê valîs. Ce metìno dentri? Scomencìn cu lis mautis. Daria, no âstu une maute plui vivarose? Tipo cheste? Cui puar, come simpri. Va ben, anìn indenant. Cumò metìn dentri cualchi costum di mâr. Daria, âstu pôre di cjapâ soreli te panze? Ben, cussì o bacili di mancul cu la creme solâr. Va ben, no le vevi viodude propit cussì, ma po ben. O metarai un costum intîr ancje jo. Dulà isal? Velu ca. E Bete, i bregonuts no ju metìno? Ah, no, jo d'Istât mi cjati miôr cu la cotule. Tac. Vele ca. Cumò a mancjin cjalçuts, mudantis e alc pe skincare. Skincare? Ma ce robe ise? Aial a ce fâ forsit cun alc par lâ a schiâ? Ma no lino al mâr? Ma no, ma no, Daria! Achì in Ingletiere si le clame cussì. La skincare al vûl dî tignî cont de nestre piel. creme solâr e savon pronts. Ah, sì, chei! E ancje alc di plui. E stant che jo o soi Bete e a mi nissun me pete, mi puartarai daûr ancje un biel cjapielon grant par parâmi dal soreli. I ocjâi di soreli. Dulà sono? Oh, e je vere, ju ai bielzà intor. Ben, e jo invezit o met dentri une barete che mi à regalade Vigji propit pes vacancis. Benon. O sin prontis. No viôt la ore di partî cun te par lâ a Lisbone. E alore si viodìn a Lisbone. A dopo, Daria. Ah, stant che jo o soi a stâ in Ingletiere e Daria in Friûl, no cjapìn il stes avion. Jo lu ai ca di pôc timp, ma a Daria no je lade cussì ben. Oh. Mandi di Bete, a mi nissun me pete. Ah, mandi! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Sino ducj 12? Al jere une volte un siorut che si clamave Virginio. In Cjargne lu cognossevin ducj, par vie che al jere puar in cjandele. Nol veve ni une cjase, ni une famee, ni un lavôr. E i tocjave cori ator di paîs in paîs a cirî un toc di pan e un ripâr pe gnot, magari in cambi di cualchi lavorut. Une sere, sul principi de Vierte, al capità des bandis dal bosc di Pierabec. Ma nissun al voleve dâi ricet. No vin nuie ce mangjâ, i diserin intune cjase. Raus, ca nol è puest pai peçotârs come te, i diserin di une altre bande. E cussì, puar Virginio, plen di fam e di frêt, al cjatà ripâr tal bosc, sot di un arbul. Ma, te mari de gnot, alc lu sveà. Si sintive nancje tant lontan un trop di lôr che cun vôs basse e suturne a disevin: Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12. Prime che lu vualmassin, Virginio si platà daûr di une cise e al viodè 12 omenons cun sù une tonie blancje e une cape a ponte che i platave la muse. A jerin i 12 sassins dal Cjanâl di Guart, che a tornavin di cui sa cuale robarie. Passâts che a forin, Virginio si indurmidì. E ancje la dì dopo, no savint dulà lâ, al tornà a durmî sot di chel stes arbul. Ancje chest viaç, a la stesse ore, al tacà a sintî: Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12. Si platà inmò daûr de cise, ma cuant che al passà l'ultin sassin, lu stramurtì cuntune raclade. I gjavà i vistîts e la cape, sai metè sù, e di buride al tornà a metisi in file cun chei altris, murmuiant ancje lui: Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12. I sassins a cjaminarin a man e a fûr pal bosc, fin che a rivarin devant di une pissande, che daûr vie e platave un passaç segret, che al menave fin a une grande cjase. E jere la cove dai 12 sassins dal Cjanâl di Guart. Dopo jentrâts in cjase, che e jere plene di bêçs e diamants e gjoiis dapardut, chel plui grant e grues al disè: Ancje par usgnot o vin robât e sassinât. Poiait là i sacs cul aur e metìnsi a durmî, che ancje doman o varìn un biel ce fâ. Virginio al procurà di metisi tun cjanton e si gjavà la cape dome cuant che a vevin distudadis dutis lis cjandelis par no fâsi cognossi. Cuant che ducj a durmivin par ben, al cjapà sù un sac grandonon, al butà dentri dut ce che al podè e al scjampà vie. Chê gnot, Virginio al deventà il plui siôr de Cjargne e, vadì, di dut il Friûl. Ma al veve di scjampâ lontan, par che nissun si domandàs, massime i sassins, cemût che al veve fat cussì tancj bêçs ducj intun colp. Al decidè inalore di lâ a stâ te Basse furlane. Al tacà a fâsi clamâ Zef. Al comprà un grant albierc e si maridà cuntune biele femenute di non Corine. Par cualchi an al vivè benon, fin che une dì i sassins a vignirin a savê che jù pe Basse al viveve un cul acent cjargnel e plen di bêçs, e che la femine, cuant che si rabiave cun lui, i diseve: «Torne in mont a fâ il peçotâr!» Insome, a jerin sigûrs che al jere lui chel che ur veve puartât vie dut. E cussì a organizarin une spedizion par cjastiâlu. Si platarin dentri di une bote grandonone e le faserin consegnâ te cantine dal albierc. «Us ai puartât cheste bote di vin neri», dissal l'omenut che al menave il cjar al famei dal albierc. «Ma no, no lu vin ordenât», dissal il famei. «Al è za dut paiât», al zontà pront l'omenut. E cussì la bote e fo puartade in cantine. A un ciert pont, te ostarie dal albierc al finì il vin. E cussì Corine e corè jù in cantine a cjolilu. Ma rivade jù, e tacà a sintî che dentri de grande bote cualchidun al murmuiave: «Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12.» Plene di pôre, e tornà sù a visâ il so om. E alore lui i disè: «Corine, moviti, va li dal spolert e met a bulî il vueli te pignate plui grande che tu âs.» Cuant che il vueli al deventà bulint, lu puartarin jù te cantine e cuntune plere lu butarin dentri de bote. I sassins a tacarin a cainâ e a movisi cussì a fuart che la bote si rompè in mil tocs. E cussì a scjamparin vie, corint tant che spirtâts. Di chê volte nissun al savè plui nuie di lôr. E ducj i verin agrât a Virginio par vê deliberât il Friûl di chel trop di sassins. Alore, la valîs le ai, i biliets, la cjarte di identitât ancje, nol varès di mancjâmi nuie. No, nuie pôre, fruts, Vigji nol restarà a cjase di bessôl. Al va in feriis a cjase di Desirée. Mandi Daria, bon viaç! Mandi Desirée! Graciis! E mandi Vigji, si viodìn martars cuant che o torni. Mandi! Oh, o ai l'avion aes 11 sot sere, o scuen scjampâ, maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, mamà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer.